That he could have You guys are back. Yes, sir. And that is They gave us our report card. Eh? Let me see it. Mm huh. -mm. Ibo, you try oh? face position. Wow. Nice. Nice results. Thank you, sir. Keep it up, eh? Yes, sir. Eh? Junior. Idiot. Hmm? Come here. Your report card. oh my oh, god junior what is this report card is this one okay i mean what kind of stupid result is this you took last again e? wey no you know is tweets and be watching cartoon everytime you be watching bodge boy. sponge bob daddy sponge bob. and and see your grades mathematics f english f basic sense f everything f your e, daddy know o final twas dey. The daddy wait daddy wait. wait. what is going on you see the stupid thing you called your son imagine he took class again. mumm i din take class too. mummy i din take class too. then what is this? Eh? what is this? your report card? no i say report card i say it's your old briefcase you took class not me. see my report card here i took second to the last.